Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Огкылъёс юнматэмын. Шаркан ёросысь Быгы но Сьӧлта ёросысь Узи гуртъёсын «Деревня будущего» ӵектос улсын ужъёс матысь дыре кутскозы. Выль удысъя дышетскыны луонлык кылдытэмын «Содействие занятости» программа улсын. Вералом, кинъёслы со чакламын но кыӵе ӧнеръёс басьтыны луэ. 3000 манет интые 5000. Туэысен йылӥз Пушкинской картае понэм уксёлэн быдӟалаез но программае пыриськись лулчеберет юртъёслэн лыдзы но. «Шуэн шлась но ческыт шу» — таӵе нимын ӵектос ужа Эгра ёросысь Сундурын. Гуртоос проектсэс грант улсын улонэ пыӵато. Туэ Сьӧлта ёросысь Узи но Шаркан ёросысь Быгы гуртъёсты «Деревня будущего» ӵектос улсын бадӟым воштӥськонъёс витё. Уж мытэмын шуыны луоз. Туннэ Шаркан ёросын элькун кивалтэт, ёрос администраци, «Восход» возёс но Сбербанк куспын огкыл юнматэмын. «Деревня будущего» ӵектослэсь пайдалыксэ луэмзэ возьматӥз Вотка ёросысь Пихтовка гурт. Элькун тӧро Александр Бречалов верамъя, Шаркан ёросысь Быгы гуртын отын сярысь инфраструктураез ӟечгес. Пихтовкаын выллем бадӟым тыриськонъёсты кулэ уг кары. Татын пуктэмын туала школа, ФАП. Соосты узыр пуштырлыкен тырмытозы. Выльдӥськозы стадион, спортзал, нылпи сад, лулчеберетъя юрт но сюресъёс. Нош гурт шорын кылдоз калыклы люкаськылон но шутэтскон инты. Но если говорить в цифрах, пока предварительно это бюджет всех изменений 196 миллионов рублей. Достаточно федеральных программ, которые нам позволят привлечь средства на отдельные проекты. Но я думаю, точно это около половины этой суммы будет тратить республика. Существенную часть готов потратить Хохряков Анатолий Григорьевич. Анатолий Хохряков Быгысь «Восток» возёслэн кивалтӥсез. Предприятие гуртлэсь юн экономиказэ кылдытэ. Туэ гинэ возёс 90 миллион манет тыр туала техника басьтӥз. Ортчем арын огъя табышсы ӝыны миллиард манет люкаськиз. Азьпалан но ужпумъёссы бадӟымесь: 2030-тӥ арозь йӧл поттонзэс 50 сюрс тоннаозь вуттыны чаклало. Выль удысъя дышетскыны луонлык кылдытэмын ужтэк кылемъёслы, нуныосынызы пукись кышномуртъёслы, пенси арлыдозь вуэмъёслы. Шаерамы быдэс Россиын сямен ик ужаны кутскиз «Содействие занятости» программа. Миым, кылсярысь, Алнаш ёросын гинэ 62 адями дышетсконзэ ортчиз. Вакансия учкиды ни? Алнаш ветлыны уд быгатӥське. Алнашысь уже интыянъя центрын учётын ар пумын 145 адями сылӥз. Кылем арын ӵошатыса адями кулэсмиз. Ну, кылем арын пандемия вал бере, соин адямиос ми дорын трос вал. Азьло тросгес вал нылкышноос, а али воргоронъёс тросгес учётын сыло. Кышномуртъёс пичи уждунлы но соглаш ужаны, а воргоронъёс утчало уж бадӟым зарплатаен. Ужтэк кылемъёс, нуныосынызы пукись кышномуртъёс, пенсия арлыдозь вуэмъёс миымысен выль удысъя дышетскыны быгато. Сыӵе луонлык сётэ «Содействие занятости» кун программа. Дышетскон дунтэк. Та программая Алнаш ёросын миым 62 адями выль тодон-валан басьтӥз. Дышетон ортчиз по направлениям: 1С бухгалтерия, дошкольное образование, организация кадрового делопроизводства, технология моды, социальная работа и сметное дело. Таиса, шонер уд дӥсяськы колготкиед-а? Кыль. Шонер ӧвӧл, кыль. Выль ӧнер басьтэмъёс пӧлын Алнашысь ясли-садын ужась визьнодась Светлана Кутузова. Так как мынам первое это образование, мынам дышетӥсь историен мон, нырысетӥ образование. И раз ужасько мон 12 ар ни воспитателен, мыным всё равно кулэ сыӵе образование. И мон решила отчы мыныны, думаю, мар ке но выльзэ тодо, всё равно мар ке но выльзэ вералозы, соин мон решила отчы мыныны. Светлана Кутузова историен дышетӥсь ӧнерез борды визьнодасьлэсь ӧнерзэ басьтӥз. Дышетскиз Ижкарысь мерлыкъя но педагогикая колледжын. Дышетскыны ветлӥм ми куинь пол арняез. Тодӥм туж трос выльзэ, интерактивной доскаен ужам, выль оборудованиезы туж трос педколледжын. Дышетским кык но ӝыны толэзь гинэ ми, но ваньзэ вуим, ваньзэ ортчим, даже садике но потам городэ. Милемлы кельшиз. Дышетскем пайдалык гинэ уго, покчиосын ужанлэн аслаз аспӧртэмлыкез. Али сыӵегес тани куронъёс, чтобы именно уже воспитатель мед луоз, по профилю дошкольное образование мед соослэн луоз. А милям ясли бере, яслилэн куронъёсын мукетгес пичи, чем тани садикъёслэн. «Содействие занятости» кун программа азинтэмын луоз туэ но, но куронъёс воштӥськемын ӧнер басьтӥсьёсъя. Табере списоке пыртэмын ужлы кулэяськись 35 аресозь егитъёс но. Рос-просгес ивор сётыны быгатозы интыосысь уже интыянъя центръёсын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Элькунамы коронавирусэз сиынам муртъёс висьыны усемъёс сярысь ньыль поллы тросгес луизы. Туннэ ӵукна 41 выль черламъёс пусъемын, нош 183 адями йӧназ. Жаляса верано, кык мурт кулӥз, кышномуртлы 66 арес вал, воргоронлы 73. Туннэ нуналлы ковидэн 105 адями зол висем, нош ваньмыз ӧвӧлэз сизьым сюрслэсь трос адями эмъяське на. Соин ӵош трос луо ОРВИен висисьёс. Выль ар праздникъёс куспын черлазы ньыль сюрслэсь ятыр улосчиосмы, со пӧлысь куинь сюрсэз со нылпиос. Тросгес висисьёс Ижкарын, Можгаын, Глазовын но тямыс ёросъёсын. Йылӥз гриппен висисьёслэн лыдзы но. Нырысетӥ арня куспын лабораториосын шараямын 106 учыръёс. Мийым арлэн берло арняеныз ӵошатоно ке, лыдпус куинь поллы уногес. Элькун коньдэт ас вылаз басьтоз анай-атайтэк кылем пиналъёслы чаклам ипотекаез. Та выль юрттэт чакламын шаерамы туэ арысен. Озьы черод кулэсмыны кулэ. Туэ ипотекалы луыса квартираос басьтыны быгатозы 50 сиротаос. Оно, конечно, затратно для бюджета, потому что рассчитывается на несколько лет, примерно 15 лет. Бюджет должен будет рассчитываться за квартиру. Зато это тоже возможность получить квартиру сразу, сейчас. Туннэ улоннилы черодын анай-атайтэк кылем куинь сюрслэсь ятыр пиналъёс сыло. Ваньзылы соослы 18 арес тырмемын ни. Элькун кивалтэтлэн чакламезъя, сиротаослы квартираосын ужпум вормемын луыны кулэ 2025-тӥ арозь. Нош нырысетӥ толшорысен воштӥськиз Пушкинской картае понэм уксёлэн быдӟалаез. Со 3000 манетысен 5000 манетозь йылӥз. Туннэ та картае шаерамы 12-ысен 22 аресозь 42 сюрс егит улосчиосмы куто. Кытчы ветлыны но мае учкыны луэ туэысен, Борис Петров вералоз. Мы специально создали такую афишу, где написали, что, на наш взгляд, может посетить аудитория с 14 до 22 лет в нашем театре. И выделили те спектакли, те мероприятия, которые рекомендуем. Это не значит, что это закрытый список. Это наша рекомендация. 10 спектакль учкыны луоз Пушкинской картая Ижкарысь «Молодой человек» театрын. Нош али ужало эшшо одӥг ӵектоссы бордын. Татын пусъё, со ӵапак егитъёслы тунсыко луыны кулэ. В этом году у нас прекрасный проект, который будет как раз посвящён Дню студенчества. Это проект, который реализован вместе со студентами УдГУ, он посвящён Маяковскому. Это как раз прочтение молодыми Маяковского. Это очень интересный проект, и очень мне приятно, что уже постоянно на сегодняшний день 467 билетов приобретено на спектакли этого года по Пушкинской карте. Туннэ Удмуртиын «Пушкинской карта» программае Удмуртиысь лулчеберетъя 58 учреждениос пыро. Ӵектос мийым куарусён толэзе ужаны кутскиз. Ньыль толэзь куспын картая 25 сюрс билетъёс басьтэмын вал. Егитъёс понна тужгес но тунсыко инты драмая ӟуч театр луиз. Татысь спектакльёсы 5 сюрслэсь ятыр билетъёс вузамын. Со картая адями, егит адями, 14-ысен 22 аресозь адями, театре, филармоние, музейёсы, сельской культура юртэ, со ужрадъёсы, кудъёсыз ке пыртэмын реестре, кудъёсаз ке Пушкинской карта пыриськоз, адями бесплатно, дун тырытэк пырыны быгатэ та ужрадъёсы. Туэысен картае 5 сюрс манет понэмын луоз, мийым 3 сюрс манет вал. Воштӥськонъёс пӧлын Пушкинской картаен кинотеатръёсы пырыны луонлык кылдӥз, но учкыны луоз Россия фильмъёсты гинэ. Борис Петров, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Иворъёс». 2022-тӥ ар Россиын улӥсь калыкъёслэн кылёсбур лулчеберетсылэн ареныз ялэмын. Сыӵе указ улэ киньыртэмзэ кельтӥз Владимир Путин. Арлэн одӥгез валтӥсь ужпумез — вашкала сям-йылолъёсты утён. Соос пӧлы пыртыны луэ Башкортостанысь Татышлы ёросысь Улысь Балтась гуртысь Багыш восез. Отчы котькуд ар поселение пырись тямыс-дас гуртъёсысь калык пыриське. Багыш вӧсь — со тол куриськон луэ. Нош котькуд гужем гуртын мӧр вӧсь ортчытоно. Та кык йылолъёс вашкала дыръёсысь вуэмын. Сое ортчытъямысез дугды шуыны луоз, ог вакыт гинэ калык ӧжыт ветлыны ӧдъяз. Но 2011-тӥ арын вӧсьёсты радъяны нош ик гижысь-пиньысь басьтӥськизы. Гуртоос куриськонъёсазы тазалык, пудо но емыш удалтон, инкуазь шуаръяськонъёс медаз луэ шуыса вазисько. Туала улон бунтя медам наркомания медам лу гурт калыклэн, винодённость мед куштӥськозы, ужась улӥсь калык, та гуртысь улӥсь Балтач поселение гинэ ӧвӧл, районын ваньмыз удмурт калыкъёс, удмуртлыкез медам вунэтэ, традиция сокуэн мед кылёз. Нош Эгра ёросысь Сундургуртысь «Ӟардон» калык ансамбль выль арганъёсын но дӥсьёсын узырмиз. Выль ар азьын клуб таӵе кузьым грант улсын басьтӥз. «Шуэн шлась» но «Ческыт шу» нимо ӵектосъёсы кылем арын культура инициативаосъя азьмуртлэн фондэзлэн конкурсаз вормиз. Сундургуртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Сундургуртын улонзы эшшо но шулдыр луиз. Татысь «Ӟардон» ансамбль крезьгуро инструментъёсын узырмиз. Куинь ӵыж выль арганъёсты грант улсын басьтӥзы. Матысь дыре кырӟасьёслэн дӥськутъёссы но выльдӥськозы. Таӵе ӟеч воштӥськонъёс «Шуэн шлась» но «Ческыт шу» нимо ӵектоссы улсын радъяськизы. «Ӟардонысь» арганчиос инструментъёссылы шумпото, табере арган улсын эктон гуръёссы но быдэс ёрос тэркылӥськозы, шуо. Ой, туж ик тунсыко, соос кӧто туж ик пыризы, соос туж ик умой, татын кнопкаосыз но ваньмыз умоесь, тапалаз но ваньмыз, ваньмыз мехез но умой, туж ик ӟеч гармошкаос, мыным туж ик кельшиз. Азьлоосыз вал но со, кӧня соослы арес вал? Лет по 25, наверное, уже. Сыӵе гармошкаос ужесь ни вал, да. И, ну, соос до сих пор шудо на. Соос пенсионеръёс ке, может, шуисько. «Шуэн шлась» но «Ческыт шу» ӵектоссы Эгра ёросын ар ӵоже ужаз. Суредъёсын но туспуктэмъёсын конкурс, шупу сярысь кырӟанъёсын вожвылъяськон ортчытэмын, семинаръёс но бадӟым фестиваль радъямын. Озьы ик шулэсь быдэстэм тужгес но усто сиён-юонъёсын конкурс ортчиз. Талэн туж трос витаминэз, витамин С, самой-самой полезной та Удмуртиын асьмелэн напиток. Сундурысь Ирина Белыхлэсь шулэсь юонзэ гуртоос ваньзы ярато. Кырӟасьлэн аслаз рецептэз: шуэз пебер сӥзьыл бичано, соку со эшшо но ческыт луэ. Сое октӥськом, жильдӥськом, собере нельгиськом сое, тазьы туён шуиськом, толкушка ӟуч сямен шуса нимаське со. Сое вуэн кизертӥськом, сэре ческытгес мед луоз шуса, ватсаськом отчы сахар, песок шуиськом. Сое сураськом, собере лэзиськомы си пуш пыртӥ. Нош шулэсь пыжиськемез шлач шуыса нимало Эгра ёросын гинэ. Отысь ик ӵектослэн нимыз но кылдӥз. Проект улсын ӟардонъёс гуртъёстӥ экспедицие потазы. Шуэн шлачлэсь рецептъёс люказы, соин буклетъёс поттӥзы, мастер-классъёсты интернет вотэсэ интыязы. Ветлӥмы Мишоргуртэ, со, этот, как бы зуринская сторона, ветлӥм Чемошуре, как бы уже это чутырская сторона, потому что Игра район же, со же туж бадӟым. И ветлӥм Левое, со матын воксё артэ Сундурен. И этот, куинь интые ми ветлӥмы ке, и ведь каждыезлэн рецептэз воксё мукет. И даже со по вкусу, со шуэн шлач вообще котькудӥзлэн но вообще разныесь. Туэ сӥзьыл но Эгра ёросын шулы сӥзем фестивальзы одно ик радъяськоз выль кырӟанъёсын но шулэсь выль сиён-юонъёсын. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Яр ёросын бесерман кылын «Чеброс» нимо журнал поттыны чаклало. Малпанзы сое арлы ньыль пол печатланы. Таӵе мылкыдын потӥз бесерман кылын нырысетӥ книгалэн одӥгез авторез, Яр ёросысь Ворча гуртын улӥсь Рафаил Дюкин. Тодады вайытом, «Ворча мадёс» бичет бесерман поэтэз Михаил Федотовез буре вайыса дасямын вал. Со бордын Рафаил Дюкин сяна, Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги но ужаз. Книга гожъямын Ворча калык сярысь, кудъёсыз улӥзы, кудӥз вань на ещё. Отын гожъямын историос, кудъёсыз калыклэн пельсьӧраз, калыклэн кылйылаз. Татын пыремын знаковый калыкъёс, кудъёссэ калык, гурт калык умой тодэ вал. Соос сярысь верасько. Ну, юн значимый калык. Книгаез ог ньыль ар ӵоже дасязы. Со бесерман калыклэн выль вормонэз луиз, вера Рафаил Дюкин. Уго бесерманъёс ичи лыдъем но ышысь калыкъёс пӧлы пыро. Книга кыллы улыны азинлык сётоз, шуо авторъёсыз. Выль бичет потӥз туэ сӥзьыл но келямын шаерысьтымы лыдӟет юртъёсы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.